If your power goes out, remain calm and assist family members or neighbors who may be vulnerable if exposed to extreme heat or cold. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini mau sedikit cerita. Jadi belum lama ini, kira-kira mobil ini baru dipakai 1 bulan, nggak sampai 1 bulan. Tiba-tiba ada suara-suara di dashboard sini nih, dashboard sini nih. Dari arah sini ada suara, nggak tahu suaranya suara apa tuh, suara decitan begitu, decit gitu. Tapi lama-lama mengganggu juga sih. Jadi kita udah coba tanyain ke bengkel Wuling. Teknisinya bilang itu cuma dashboard yang suara gesekan dashboard dan bisa diperbaikin, kayak gitu katanya. Udah, akhirnya kita bawa ke bengkel, mobil ditinggal kurang lebih dari pagi. Sorenya sudah selesai. Nah, sore sudah selesai, terus kita udah boleh ambil. Nah, cuman ada sedikit masalah ketika diambil itu. Nah, pas kita jalan gak jauh dari bengkel, kebetulan gerimis waktu itu, kita coba nyalakan air wipernya. Kita nyalakan, siram pakai air wiper, tapi air wipernya itu nggak keluar, nggak semprot. Ada suara semprotannya itu ada, tapi nggak keluar ke kaca sini, nggak. Tapi suaranya itu kayaknya di sekitar sini nih, di dalam suaranya, di dalam sini suaranya nyemprot ke area dashboard, jadi kayaknya ser gitu. Nah, terus tiba-tiba nggak lama setelah ada suara nyiram dashboard itu, tiba-tiba mati nih head unit yang sebelah sini. Yang sananya masih aman ya, masih nyala. Yang sebelah sini mati tiba-tiba mati total, ngeblank, hitam, nggak bisa digunakan. Mau kita kecilin AC, mau setel radio, musik, semua nggak bisa digunakan, tiba-tiba mati. Nah, kita coba akhirnya panggil telepon orang dari Wulingnya, dari bengkelnya. Telepon, mereka bilang ya udah Pak, karena kebetulan sudah sore, mereka sudah tutup, jadi kita diminta datangnya besok pagi aja Pak, bawa ke bengkel. Oke, besok pagi bawa ke bengkel. Pas bawa ke bengkel, periksa, terus pas dicek segala macem, ternyata katanya ada modul yang rusak. Nah, modul yang rusak itu saya juga nggak tahu. Nah, ya untungnya sih masih ada garansi gitu. Dikasih tahu ya Pak, ini masih ada garansi, jadi modulnya kita ganti nanti kita, tapi ada butuh waktu mungkin 1-2 minggu untuk pesan spare partnya. Ya udah, sementara mobil bisa kita bawa pulang. Dalam keadaan head unit sebelah sininya mati. Nah, tapi kira-kira 2 hari setelah dari bengkel itu, setelah pemeriksaan itu saya pakai di rumah, tiba-tiba saya mau pakai mobil itu, kondisinya masih di rumah. Mobil itu mau saya pakai, tapi mati mobilnya. Nggak bisa di remote-nya, nggak bisa dibuka gitu kan, kuncinya nggak bisa dibuka, mau masuk juga nggak bisa. Terus bingung gimana. Nah, akhirnya saya panggil tuh teknisinya, akhirnya dijumper, dibawa lagi ke bengkel. Tapi sebelum ada kerusakan itu, paginya sebelum mati itu, malamnya itu ada suaranya
kurang lebih kayak begini nih. Saya sempat rekam waktu ada suaranya kemarin itu. Kondisi mobil mati, tapi ada suara nih, kayak tuh. Kondisi mobil mati dan gak bergerak. Suaranya tuh terus-terusan. Terada lagi nih. Nah, suaranya kurang lebih kayak gitu, guys. Jadi sebelum mati itu malamnya ada suara kayak gitu. Saya juga bingung kenapa itu. Nah, sampai sekarang juga Wuling belum bisa menjelaskan juga sih, karena apakah saya oke. Terus kemudian setelah saya bawa ke bengkel, Wuling. Ya mau nggak mau, karena mobil ini rusak dan tidak bisa nyala mobilnya, akhirnya ditinggal lah mobil ini. Estimasi awal itu 1 minggu ya, 14 hari kerja, tinggal 14 hari, karena sambil menunggu spare partnya katanya. Nah, awalnya dia bilang, bengkel Wuling itu bilang, mati ini karena akinya soak, aki saya soak, jadi minta untuk ganti aki. Tapi saya sampaikan saya nggak mau ganti aki, karena terakhir kira-kira seminggu yang lalu itu saya servis itu dinyatakan baterai health-nya itu bagus, kemudian akinya pun itu yang 12 volt itu juga bagus gitu. Jadi nggak ada masalah. Tiba-tiba aki soak kan, jadi nggak masuk akal aja gitu. Nah, akhirnya saya minta, ya kalau emang ini saya anggap ini kerusakan merembet dari kerusakan modul yang awal, saya bilang seperti itu. Akhirnya mereka, ya udah Pak, nanti kita rapiin semua normal lagi sampai nyala lagi. Oke, tunggu 14 hari kerja paling lama gitu. Akhirnya nggak berasa, sehari, 2 hari, 3 hari, sampai 14 hari, sampai akhirnya hampir 1 bulan. Apa udah 1 bulan ya? 1 bulan. Udah 1 bulan ya? Udah 1 bulan mobil kita itu nginep di bengkel Wuling gitu. Saya lihat berkali-kali ke sana, berapa kali datang ke sana, itu kondisinya masih di situ aja, nggak dikerjakan gitu. Nah, ternyata infonya memang belum ada spare partnya belum turun. Wah, saya bolak-balik ke telepon ke Wuling ke Karawaci, terus kemudian juga saya telepon ke Wuling pusat gitu kan. Harapannya bisa dipercepat lah gitu, karena mobil nih kita pakai setiap hari gitu kan. Kalau sampai 1 bulan gitu kita pakai mobil lain, ya repot juga gitu kan. Apalagi dari Wuling juga nggak kasih tawaran pengganti mobil, padahal udah meleset waktu, udah sampai sebulan lebih. Nah, kalau misalkan memang kerusakan ini berasal dari pemakaian saya pribadi, saya anggap itu fair kalau memang saya tidak dikasih mobil pengganti. Tapi ini rusaknya kan karena hasil dari servis dari bengkel resminya gitu. Jadi saya rasa kalau misalkan itu kesalahan bukan dari pemilik tapi dari bengkel, harusnya ada pertanggungjawaban dari bengkelnya ya, harusnya kayak gitu. Harusnya ada pertanggungjawaban dari bengkelnya itu karena
itu akan mengganggu aktivitas kita juga gitu kan, untuk kerja, untuk pergi kemana-mana pakai mobil ini tuh terganggu gitu. Nah itu jadi kemarin itu tunggunya agak lama ya, tapi memang yang kita senang sih, walaupun ini mobil bekas gitu, tapi masih garansinya itu masih tercover semuanya. Nah setelah servis semua sudah selesai, memang enak nih dipakainya lagi mobil ini, dipakainya enak, terus nggak ada suara decitan dari dashboard sebelah sini, itu sudah nggak ada. Terus head unitnya udah normal kembali, udah diganti semua. Terus juga udah nggak ada kendala lah. Bahkan saya tuh sempat ganti kaki-kakinya itu. Jadi setiap jalan tuh ada suara nggak enak di kaki-kaki. Terus saya datang ke sana, ke Wuling itu kan, sebelum terjadi kerusakan tadi itu. Nah itu spare partnya datang berbarengan sama modul-modul tadi yang kita pesan itu. Nah itu semua masih di cover garansi oleh Wuling. Jadi bener-bener ini saya beli mobil bekas ini rasa baru jadinya. Jadi semua spare partnya diganti, jadi kaki-kaki udah mulai nggak enak karena itu katanya masih masuk garansi dari Wuling. Wah hebat juga nih Wuling, saya pikir banyak yang akan keluar uang nih saya nih untuk dandanin mobil ini kan supaya enak lagi kayak baru. Ternyata semua masih di cover garansi karena itu masuk dari resiko pemakaian mungkin ya dari Wulingnya gitu. Nah terus ada lagi ini, jadi saya ada video nih guys. Jadi video ini iseng-iseng malam-malam itu saya lagi cek CCTV di rumah, terus kemudian cek di garasi. Nah itu tiba-tiba ada suara-suara bukan suara ya, ada lampu di mobil Wulingnya itu kalau malam itu suka nyala sendiri di dalamnya itu, di dalam kabinnya itu. Sebentar, ini cuplikannya seperti ini kurang lebih. Nah kayak gitu tuh kurang lebih tadi guys. Jadi saya bingung tuh kalau malam, tapi kok kalau saya datengin, saya tungguin di samping mobil, saya duduk, kok nggak kelihatan nyala itu mobil gitu. Makanya bingung juga, apa itu infrared atau apa, saya juga kurang paham sih. Tapi nggak ada yang rusak apa-apa, nggak ada yang rusak sama sekali, nggak ada yang mobil dipakainya nggak enak, nggak ada gitu kan. Jadi makanya ya mungkin yang punya pengalaman sama, pernah tahu mobilnya seperti itu, baik itu Wuling REV ataupun Wuling EV yang lain, boleh juga bantu komen guys, kira-kira kenapa ya kok kayak begini ya gitu. Mudah-mudahan sih nggak ada rusak lagi, nanti kita update lagi guys gitu. Kalau ada rusak dan lain-lain, saya akan share di sini gitu. Mungkin untuk video ini sekian. Nanti video selanjutnya saya akan coba servis mobil Wuling ini itu, tapi ke bengkel Wuling lain. Kemarin kita sempat servis mobil Wuling ini di bengkel di area Karawaci, salah satu bengkel Wuling di area Karawaci. Itu kurang memuaskan pelayanannya guys. Jadi saya pengen tahu juga nih, sebelumnya kan saya biasa pakai mobil selain dari Wuling ya,
Nah ini saya juga pengen tahu apa namanya ini, kira-kira kalau nanti servis Wuling di tempat lain itu pelayanan tetap sama atau memang lebih bagus. Kalau pelayanan tetap sama berarti wah Wuling harus meningkatkan kualitasnya nih, kualitas pelayanannya nih. Tapi mudah-mudahan sih ini cuman oknum aja nih di salah satu tempat aja yang kayak gini. Mudah-mudahan nih bisa juga jadi masukan juga untuk Wuling. Karena nih kemarin setelah servis kemarin saya selesai nih guys, ada satu tambahan yang harus diperbaiki lagi sampai Wuling. Ini kurang lebih udah hampir 2 bulan belum ada follow up ke saya nih. Jadi awal nih mulus nih guys, awal mulus semua. Tiba-tiba kemarin habis servis, habis bongkar dashboard, habis kemarin yang saya ada kerusakan itu. Nah ini ada sedikit titik robek guys, kelihatan gak ya? Nah gitu, robek. Saya juga nggak tahu nih kenapa, tapi udah dilaporkan ke bengkel Wulingnya. Bengkel Wulingnya bilang nanti akan diganti nih semua, katanya nih semua akan diganti. Nanti kita lihat aja guys kapan kira-kira akan digantinya nih. Sampai saat ini belum ada kabar baik soalnya. Mudah-mudahan cepat gantinya karena ngeganggu mata juga sih walaupun kecil. Makasih guys sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.